Ente lebih PA dari aneh dong. Bercanda bang. Bang, ente hari gini masih aja buka lapak kuno. Tambahin dong, buka baju, bukain. Oke deh, ini dong ada sumpel juga yang buat ente pakai bawang. Zaman sekarang tuh bang, udah pakai online. Nih, malam kita share-share, subuh kita siap-siapin. Tinggal antar-anterin deh. Nah terus ntar bayarnya gimana tuh? Ikhlas. Ya enak juga ya zaman sekarang ya, berarti nggak ketemu customer lagi kayak ente. Justru ente butuh bang customer kayak aneh. Butuh apanya? Customer ngajakin ribut mulu. Nah tuh ente tahu kalau ente gagal ribut sama aneh, berjamur ente nunggu pelanggan. Mulut ente tuh jamur beracun. Ajarin aneh dong, gimana caranya biar bisa dagang kayak ente. Nih, mana HP ente? Lanjut tuh bang, kasih. Apaan ini? HP merek Sofia. Ini nih, coba aneh dong. Ini apa lagi? Merek HP Mita.